Le Wendigo, l'esprit cannibale des forêts. Dans les forêts glacées d'Amérique du Nord, là où l'hiver est long et cruel, les peuples algonquiens racontent l'histoire d'un esprit terrifiant, le Wendigo. Il est décrit comme un être immense, à la peau desséchée collée sur ses os, aux yeux brillants de faim, et parfois même avec un cœur gelé de glace. Le Wendigo naît, dit-on, lorsqu'un homme se laisse dévorer par la faim et le désespoir, jusqu'à commettre l'acte interdit, manger la chair humaine. Maudit par cet acte, il se transforme en une créature insatiable, condamnée à errer pour toujours dans la forêt. Aucune nourriture ne peut jamais le rassasier. Plus il dévore, plus sa faim grandit. Certains récits disent que son corps s'allonge à mesure qu'il mange, devenant toujours plus grand, mais jamais rassasié. Il est la personnification de la famine et de la cupidité. Les anciens utilisaient sa légende comme un avertissement. Dans les hivers les plus rudes, lorsque la nourriture manquait, on rappelait l'histoire du Wendigo pour dissuader quiconque de céder au désespoir. Car celui qui franchissait cette limite devenait lui-même un monstre. On disait aussi que le Wendigo pouvait posséder les hommes. Ceux qui rêvaient de chair humaine ou qui s'isolaient trop longtemps dans la forêt pouvaient sentir sa voix chuchoter dans leur esprit. Petit à petit, ils perdaient leur humanité et se transformaient en créatures semblables. Les chasseurs racontaient que ses pas ne laissaient pas de traces, et que son souffle glacé gelait l'air autour de lui. Certains affirmaient avoir entendu son cri lugubre résonner dans les bois, mélange de vent et de hurlements animal. Mais le Wendigo n'était pas qu'une terreur. Il incarnait une leçon universelle, l'avidité et la faim sans fin détruisent l'homme. Dans une nature où la survie dépend du partage et de l'entraide, céder à l'égoïsme, c'est perdre son humanité. Encore aujourd'hui, dans les forêts du Canada et des États-Unis, certains croient sentir sa présence. Des témoins affirment avoir aperçu une silhouette gigantesque entre les arbres, ou trouvé des carcasses d'animaux abandonnés, comme si la créature n'avait jamais pu se satisfaire. Le Wendigo hante toujours l'imaginaire, rappelant que le plus grand des monstres est souvent né des faiblesses humaines.